Hello, nan dam cio hna maw? Tlawmpal te Kawlram kong tulio kan ton cuahmahmi Kawlram kong le kan Chin miphun kong tuzaan cu van chim ka duhmi um i tlawmpal ah ka van chim colh tuah lai. Live thlah lonak zong a sau cang i tu hi live ah kan langh lonak zong a sau ngai cang i tu hi tuzaan cu kan Kawlram kong kan lung ummi keimah nih van chim bang ka duhmi te um i mah cucu ka van chim ve tuah lai. Ka a ka zohmi nih khan share duhmi nih van share pah tuah u law tlawmpal ah ka van thok lai. This is Tuzaan ka van chim dingmi hi 2008 Constitution Professor University of Hong Kong i UNDP zongah Constitution zongah advisor sport tuan i Nepal pa Yes Guy timi nih analysis and assessment a tuahmi 2008 Constitution analysis a rak tuahmi kha mah khakha a chung deuh kan van zoh tuah hna lai. Ngai a min si. Yes, yes, yes. Okay. Hnuah van piah ṭhan te lai. Si. Live kan langh lonak zong sau i tuzaan cu kan Kawlram kong van chim tuah ka van duhmi um ve i keimah zong ka rak dam ve lo i tu hi chim ka duhnak caan sau pah na tein kan pa le pawl he zong biaruah ka duh pahnak a sau na tein keimah zong ka lang thiam lo i tuzaan cu zeiti si khom ah ka lung ummi te van chim ko tuah hnik ning ka ti i caan ka van i sersiam i Kawlram kong a si caah khan hika hin detail deuh in ca tu van zoh bun khan ka van chim lai i tuzaan ah ka chim dingmi a tlangtar he Kawlram hruaitu dictatorship hna i politics an politic puanzar phen le kan Chin miphun dirhmun kong ti si lai. Cu pinah cu i a tang deuh ah subtitle bantuk in tuzaan ah van chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Kawlram hruaitu hna an strategy le Pathian nih Chin miphun hna cungah a ngeihmi a planning a strategy timi hi hitihin tlangtar in hin kan cuanh chih ding ah khan tuzaan caan ah hin van sawm kan van duh hna i cuticun kan van ngeih ding ah khan kan van sawm duh hna. Kawlram Constitution Pinlung hi March 1946 ah a voikhatnak rak tuah a si i a voihnihnak cu February ni 12 1947 ah Shanpine ah rak tuah a si. Kawlram Kawlram phunghram hi 2008 phunghram hi a rak fek tuk hringhran i cucaah cun zeitluk in dah a rak feh i Kawl ralkap pawl nih zeitluk in dah an rak fek ṭhup in an rak ser i an dirhmun fehnak ding caah an rak i sersiam ning timi kha thuk deuh in kan mipi hna nih kan hmuh khawhnak ding caah khan van chim ka duh. PowerPoint in hin van langhter tete zong hi ka van duh pah natein a caan um sual lai lo i ka van langhter manh lo si le rak ka ngaithiam te u law. Hika i analysis a tuahtu pa Yajai ti ma si a min hi a min hi ka van chim thiam deuh lo. A Amah nih hin Kawlram constitution hi analysis a rak tuahnak ah hin thuk taktak in hin hika hin a rak ṭialmi a um i hi chungah hin ṭha tein rel ahcun Kawl ralkap nih zeitindah president ṭuan tikah ralkap hna zong ralkap chungin president pakhat a ṭuan lai i 25% military officer pawl nih rian an ṭuan Parliament of Myanmar ah an i telnak hnga ding le timi vialte an strategy vialte kha a ṭial a langhtermi a si. Cucaah cun Kawlram thlennak taktak timi hi phunghram remh khawhnak ding timi hi a rak fawi lo. A rak fawi lo taktakmi a si caah khan mah kha thuk deuh in khan rak zoh kha a haumi a si. I hika hin a pakhatnak ah biahmaiṭhi a van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun biahmaiṭhi ah ka van chim hmasat lai i February ni 12 1947 ah Panglong Conference cu Shanram Ṭawngci khua ah khan rak tuah a si. Cu conference ahcun British nih ukmi Chin, Kachin, Shan le Bama hi hi colony pali hna nih min an rak thut. Min a rak thutu ah hin 23 an si. Kanmah Chin miphun in kan pale pathum an i tel. Falam, Hakha, Tidim tiin an min cu ka van chim duh lai lo. I cu ni cu Kawlram ca i history taktak a si i Union Day tiah auh a si. 1896 kum ah Chin Hill Regulation tiin siseh, 1895 ah Kachin Hill Tribe Regulation tiin siseh, 1922 ah Federation State Act tiin siseh, 1935 ah Burma Act tiin siseh, a dangte cio in kan rak si hna. Mirang nih a dang tein an kan tuk i a dang tein ukmi ram kan rak si hna. Kawl nih ukmi kan rak si bal lo. Anawrahta chan in Tibaw-min chan tiang 1885 tiang Chin Hill hi Kawlram chungah ai tel bal lo. Alawngphia nih Assam Guwahati tiang khi a rak tuk bal. Mahabandula zong nih Manipur, Assam le Thailand tiang zong a rak lak. Cu tiang zongah Chin Hill hi Kawl kut tangah a um bal lo. Chin Hill cu 1896 ah Mirang nih an rak lak i cuticun Chin Hill Regulation tiin a rak uk. Kawl miphun nih ukmi kan si bal lo ti kha Chin miphun hi Kawl miphun nih ukmi kan si bal lo timi kha a hmasa bik ah chimfian ka van duh. A point chungah ka van kal lai. Kawlram an kan rak uktu kan ralkap bawi hna nih an kan rak uk ning le zeidah an i timhtuahmi si, an kan ukmi chungah zeidah an tuah timi te kha a point te kha ka van chim lai. Cucu a point cu tuzan caan ah hin tlaih khawh, theih khawh i zuam hna usih ti kha van sawm kan duh hna. Tuzan caan i kan chimmi hi Kawlram ralkap hna i an strategy le Pathian nih Laimi hna an kan hruai ning a saduhthah le a planning hi kan hmuh fiang khawh deuh lai ti ah hin zumhnak ka nei. Cucaah cun a hram a thawk in a dongh tiang kha van ngai te u law timi zong kha van sawm chih ṭhan kan van duh hna. U Nu chan in kan zoh a si ahcun 1954 Bodah civui lio ah U Nu nih a rak chimmi cu zeidah si ti si ahcun rampi Kawlrampi cu Bodah ah kan ser lai. Bodah ah kan canter dih lai. Bodah ram ah kan canter dih lai ti kha U Nu chan ah hin a rak thawk hmasat bik. Kannih kan plan ning cu kum nga, kum hra men plan ning a si lo. Kannih kan plan ning cu kum 100, kum 200 plan a si tiah Tatana Wanci U Win he an rak chim. Cuticun 1961 ah khan Bodah Bata cu state religion ah an van tuah kha si. Ram a ṭhami US te pawl ahcun kan theih bantukin biaknak timi cu equal dih kha a si. Sihmanhsehlaw Kawlram ahcun Bodah Bata kha state religion ah U Nu chan ah a van thawk. Kan plan ning cu kum nga kum hra a si lo, kum 100, kum 20, kum 100, kum 200 planning si a ti. Kawl pawl i an strategy le an khuaruah ning le an vision, an khua tuaktan ning hi a rak thuk ngaingai. Laimi nih hin kan rak phan kho naisai lo. Nihin ni tiang zong ah hin kan phan kho lo, kan ruat kho lo, an thluak he kan tlai kho hna lo. Cucaah cun Laimi le Laimi karlak ah buainak, i theihthiam lonak kan tong peng rih. I Ne Win, General Ne Win chan ah kan van zoh ṭhan si ahcun General Ne Win nih 1962 March ni hnih ah Federal system cu ram khekkhuaitu, rampi ṭhen cheutertu a si tiin ram nawlngeihnak kha a rak lak. Mah hi Kawl miphun hna i lungput ah an thisen ah lut lak in kalpi in ai tinhmi Kawl ralkap hna, Kawl miphun hna, bawi hna i an strategy ngan bik a si. Russia ram a kuainak, federal ram a kuainak kha an rak zohchunh ngai natein kam khat lei cun federal ram Khehkhuaitu a si timi hi Aung San nih Union ah an kan ser cangmi an kut tangah a ummi miphun hna kha tlangcungmi hna kha ṭhencheuter ding, an kut in luat ṭhan dingmi kha hi Kawl hna nih hin ralkap hna nih hin an duh hrimhrim lo. I cucaah cun strategy hi a nuh ni in theih khawh lo ding in puanzar phen in an politic nih hin an kan rak play peng. I a phunphun in an i phisin ve nainganzi a in. 1966 kum ah General Ne Win nih Kawlram chungah Mirang chan in Mirang cacawnnak cu Kawl caah ka thlen a ti. Mirang cu hlan ah cun kan pale chan ah Mirang ca an rak cawn si. Sihmanhsehlaw Ne Win a van chuah tikah Ne Win nih zeidah amah a chan ah a thlen ṭhan ve ti a si ahcun Mirang ca in cawnnak, fim cawnnak tuah a rak simi kha Kawl ca in a thlen. Ai tinhmi cu zeidah a si ti cun tlangcungmi vialte hna holh cawn khawh lo dingin le Kawl ca in Kawlram chung vialte influence tuah ding kha a si. Influence tuah kha ai timh ruang a si. I nihin ni ahcun zeidah cucucu an planning Kawlmi hna i Kawl ralkap hna an planning an strategy hi zeidah a si ti ah hin ṭha tein ruat hmanh hna u sih tiah sawm kan duhmi hna cu nihin ni caan ah hin kha Hakha pa Matupi pa ma Mindat pa ma Falam pa ma holh kong ah buai u buai hna seh tin direct in Kawl nih an kan play lem lo. Sihmanhsehlaw Kawl ca in influence an kan tuah. Cheukhat nih cun kanmah Chin miphun zong nih nihin ni caan ah cun kanmah khualipi holhnak in capital city kan khuapi holhnak in Kawl holh a uar deuhmi zong kan um taktak cu. Kan uar deuh cang cu. Falam eh Hakha eh kan ti common language kong kan ceih tikah cun pakhat le pakhat rem lo le entai bantukin kan um. Mah khakha nihin ni caan kan ton lio te ahcun kanmah cungah a cangmi le kanmah lungput ṭhat lo ruangah le pakhat le pakhat i rem lo ruangah a cangmi te a lo ko na tein kha bantuk vialte a thlai a thlaici kha General Ne Win nih a rak tuhmi thlaici a si. Cucucu Kawl ca in influence tuah ding kha si. Tlangcung mi hna nih mah le holh tein nunphung le zatlang le mah le holh tein ṭhanchonak ding caah tuahnak vialte kha a rak kham tikah cuticun kan i theih lo karlak in an politic in an kan rak khel i kan miphun kan holh kan ca hlohnik an kan rak timh ningdan kha a si. Cucucu duhsah duhsah tein an planning an nuntermi a si. Cucucu Ne Win chan ah a planning mah cucu kan theih awkah tuzan caan ah hin van chim ka duh. Cucu a luan ciami Kawl politic cu a si i hmuh khawh lomi hmuh khawh lomi in an kan thlen. Cucucu tuzan ah kan miphun hna nih a pahnihnak a point ah kan theihfian ding ah van chim ṭhan ka duh. Kum 12 chung Revolutionary Council in ram a hruai hnu ah 1974 in Kawlrampi cu socialist system in a uk ṭhan. 1988 kum a phak tikah ram pumpi nih democracy uknak cu kan hlam tuk cang caah democracy timi zaukphung duhnak cu langhternak an rak tuah. I General Ne Win nih hin 1962 in 1988 tiang Kawlram cu dictatorship system in kum 29 chung a rak hruai. Cu hlan te ah van fianter ṭhan ka duhmi cu Mirang nih Kawlram hi kum 50 le kum thum, kum 60 le kum thum 1824 in an rak tuk hmasat i 1885 ah a voi thumnak ah Kawlrampi an rak lak dih. 1885 in van tuak ahcun 1948 luatleizi kan ngah tiang kum 60 le kum thum a si. 1962 in Ne Win nih Kawlram cu ralkap uknak kan a lak i Democracy kan van ngah tiang 2015 tiang ah kum 50 le kum thum Kawlram hi ralkap nih an kan uk ve. Mirang nih ṭhalak te an kan rak uk ve timi kha van fianter ṭhan tlawmpal te ka van duh chapmi a um. Cun General Saw Maung kan van zoh ṭhan lai. General Saw Maung 1988 August ni 18 ah khan Saw Maung nih ralkap thazaang hmang in uknak kha a lak. Cu lawng si rih loin 1974 phunghrampi kha a hrawh. 1988 kum ahcun Kawlrampi kha a buai ngai cang i 88 a zikhin timi kha a rak chuak. Khakha kha kanmah chan kan ngakchiat lio. Keimah si ahcun tangcheu tangkhat ka kai lio a rak si. 1989 ah Saw Maung nih Union of Burma cu Myanmar ah a thlen ṭhan. A pathumnak point ah van chim ka van duh ṭhanmi cu Saw Maung nih zeidah a thlen ve ti si cun Union of Burma timi kha Union of Myanmar tiah a thlen. Nihin ni caan ah Chinmi tampi hna nih kan buaipimi cu Myanmar le Burma cu ai dang ko tiah kan ti rih. Kawl hna nih an kan hlenmi 100 year, 200 year an planning, an strategy nihin ni a tlai kho lomi tampi kan um rih. Cucaah cun tuzan caan ah hin van chim fian ṭhan ka duhnak a si. I Union of Burma kha Myanmar tiah a thlen. Cucu tlangcungmi vialte hna le a hlei in Chin, Kachin, Shan timi miphun hna cu hloh dih an kan timhnak an politic a rak si. To be Myanmar is to be Buddhist ti a si kha kan pale hna nih kan pale hna nih an kan chimh ṭheo tawn. Myanmar timi min cu Anawratha chan AD thongkhat le 44 kum in Myanmar timi cu a rak um cangmi a si. I Buddha Bata Myanmar Lumio, Buddha Bata Myanmar Lumio ti bantuk maw kha bantuk vialte kha Cu hlan pin khan a rak um cangmi kha a si. Sihmanhsehlaw Burma timi kha Myanmar tiah an thlen tikah Kawl rawn i ummi hna cu Bama an si. Kannih tlangcungmi hna cu tlangcungmi dangte kan si. Kha tikah kha Bama timi Burma timi kha Myanmar tiin An thlen tikah ngakchia hlen bantuk, muṭhai, muṭhai in lem bantukin tlangcungmi hna kha an kan rak lem i an kan rak hlen. Sihmanhsehlaw kan Chin miphun si hna usih, tlangcungmi hna nih cucucu ai zumhmi tampi kan um, ai dang tiah a ruatmi tampi kan um. Cucucu ai khatmi a si. Cucaah Burma le Myanmar cu ai dang ko tiah a ruat pengmi kan si rih ahcun an puanzar phen ah rap chiahmi an politic nihin ni tiangah kan tlai kho rih lo i kan pemh kho rih lo tinak a si hnga. A luan ciami kum zakhat kum zahnih an planning kha nihin ni tiangah a tlai kho rih lomi Chin miphun kan si hnga. Cucu kan si lo dingah tuzan caan ah hin a poimawh tuk cang. Nihin kan dirhmun hi a serious tuk cang. Cucaah cun kan dirhmun hi i fiang cikcek kan hau. 1990 May ni 27 ah ram pumpi thimnak cu a tuah. NLD nih teinak a rak hmuh. Sihmanhsehlaw nawlngeihnak a pe hlei lo. 1988 in 1992 tiang dictatorship system in kum li chung General Saw Maung nih kan Kawlram a rak hruai ve. President Ting Sing kan van zoh tuah lai. Thongkhat 2011 in 2016 tiang President Ting Sing nih Kawlrampi cu a hruai i Kawl ralkap hruaitu lakah cun a ṭha cem tiah ruah a si. Tampi Laimi Chin miphun zong nih kan ruah. Democracy uknak a duhmi a si ti zongah kan ruah. Sihmanhsehlaw hihi hi phundang deuh tein an politic a phen a si ṭhan maw timi zong hi ruah chih ding ah a um. 2008 Constitution an hruaimi khi Road Map to Democracy ti a si. Cucaah ralkap hna nih Kawlram hi an uknak a sau tuk cang. Mi zong an hmaikhap pah lo zong a si kho. Cucaah cun democracy lam thluan lei panh in tiin an sersiam tikah hin Tingsing hmang zong in hin democracy lam lei panh bantuk saṭal in hin an kalmi zong a si hnga maw timi hi ruah khawh a si. Sihmanhsehlaw kan theih ṭhan dingmi cu phunghrampi in an rak kilhkamh dih cang. Mah khakha an politic a si. Cucaah cun Kawlram i ralkap hna i an politic hi tuzan caan ah hin van fiang deuh hna usih law Tingsing zong nih hin an politic in hin a chunglei in an kan hlenmi a si kho ko timi zong hi ruahdamh chih khawh a si. 2015 November 8 thla ah ram pumpi zalong tein thimnak cu a tuah i NLD nih 887 ṭhutdenh le 77.1% in teinak a rak hmuh. President Ting Sing nih nawlngeihnak tlamtling tein a pek. NLD le tlangcung hriamtlai bu hna nih 2008 Constitution cu remh ding in an i zuam cuahmah ko natein Kawl ralkap nih 2008 phunghrampi cu fek ṭhup in special in a rak sersiammi a si caah fawi le bai ah an sersiam kho lo. Chinmi tampi hna nih NLD nih an sersiam kho lo tiah fawi tuk in kan chim. Zei ruangah ti ahcun zei he dah ka tahchunh lai ti si ahcun zawtnak a ngeimi cancer a ngeimi pa nih a zawtnak ai theih lo ahcun zeitluk in dah thlop a har le har lo, zeitluk in dah a zawtnak si timi kha ai check lo i a zawtnak a theih lo ahcun theih lo si ko. A harnak zong a thei kho lai lo. Sihmanhsehlaw a zawtnak a theimi pa nih cun cancer ka si, stage 4 ka si ti ai theimi nih cun aw ka zawtnak hi level a si, zeitluk in dah thlop a har timi kha ai theih khawh. Cu bantuk cun nihin i Kawlram kan constitution dirhmun hi a si. Kawlram constitution dirhmun Kawlram constitution dirhmun hi tlawmpal te hmanthlak in van langh van langh hmanthlak in van langhter ning law hika hin a van fiang deuh la dah ka ti. Cucaah cun um, Khoi. Ka zawn ah hin ka van langhter tuah lai maw? Hika i analysis a tuahmi hi kan van rel hmanh lai. Hika hin Mirang ca in a fawinak in ka van rel lai i a hnu ah kanmah tein van zoh ṭhan te ko hna usih law. The paper has already explained the role of the commander-in-chief in appointing from the Tatmadaw at least a quarter of a member of the various Hluttaw. They play a significant role in the election of the state president and are ensure at least one vice president. One vice president ca hin a ciasa hin an i chiah cang. They can also play an important role in the proceeding and decision of this body, while the Tatmadaw itself is shielded from parliamentary scrutiny through nomination by the commander-in-chief. The Tatmadaw hold most of the key ministerial posts at all levels, including the capital territory and others potential union territories and self-administered area. This minister cannot be removed without the permission of the commander. Hi vialte commander nawl loin remove khawh a si lo because one of the minister all level concern border affair, the Tamaraw present at influence will penetrate deeply into ethnic straight on the peripheries of the country. Hika zawn ah hin pakhat. Within this all-embracing power, the president is given specific powers, some of which are mentioned below. However, it should be noted that over three of the most important ministry, defense, security, and home and border affairs, presidential control is somewhat limited under the constitution and maybe even more limited in practice. A point discussed later. US ram ah kan theihmi cu zeidah si ti si ahcun nawl an ngeihnak an power te pawl hna hi president nih president cu chief of commander a si chih. Ram pakhat ka tuk lai a ti tikah amah nawl chuahnak in tuk an tei tikah tei a si. Cucu an nawl ngeihnak a si. Cucu an power a si, an ṭhawnnak, an hmual a si. Cu tikah sihmanhsehlaw Kawlram cu president nih chief of commander kha a uk kho ti lo. A biapi bikmi home siseh, defense siseh, kha bantuk vialte kha amah ralkap lila nih khan nawl kha a neih dih. Cu tikah president nih zeihmanh a tuah khawhmi um lo. U Htin Kyaw chan ah ministry 23 30 le something a um i an shawh an zorter i 23 um. Cu chungah a dang pawl cu foreign ministry hei ti bantuk, business hei ti bantuk, kha bantuk tete a te naumi tu kha ṭuanvo an lak i development tu kha ṭuanvo an lak i Kawlrampi defend tuahnak ding security ca te pawl kha cu a herh maumi power taktak kha cu Kawlram ralkap kut cungah khan a rak um dih. Election kan tuah lai ti tikah le 25% kha ralkap nih hmunhma an lak fawn cang. President ti tikah le hmunhma pakhat an i chiah cang. Cucaah cun nihin ni caan i February ni khat i kan ton cuahmah mi zong hi phunghrampi chapter 11 article 417 le 18 chungah kan hmuhmi cu ram pumpi pakhat khat a bu i a hruai khawh lo a si ahcun state of emergency in uknak cu ap ṭhan a si lai ti kha a si. Cu bantuk dirhmun khan defend an i lak dih i a pahnihnak ah defend an i lakmi ralkap chungin president, vice president a ṭuan lai timi nih khan nihin ni caan ah vice president nih hin hi power hi Min Aung Hlaing sinah khan a ap ṭhanmi a si. Cu pawl vialte cu fact ṭhup in 2000 constitution kha an rak ser i an i defend mi kha a rak si. Cucaah cun a chung fiang ṭhup in kan theih lo a si ah khan cun NLD nih an sersiam kho lo eh ti khan fawi tuk in nuhrin thluak in khuaruahnak menmen in a principle hngalh loin chim a fawite. Cucaah cun mah khakha tlawmpal te ka van langhter duh. I Tan Sui Tan Sui chan ah khan kan zoh ṭhan a si ahcun Tan Sui nih 1994 ah socialist a hrawh i USDP a kai. Sawmawng cu an thlak ṭhan i General Tan Sui kha a kai. 2008 May thla ni hra ah khan referendum a tuah. Ram pumpi vote pe kho nih vote an thlak. Tam deuh duhnak kan 2008 constitution cu May thla ni 29 ah khan kan fehter cang an ti. I 1992 in 2011 tiang kha dictatorship system in khan ram pumpi kha kum 19 chung General Tan Sui nih khan a rak uk ve. I Min Aung Hlaing nih nihin ni ah Democracy NLD party nih caan karlak te caan an van tlaih i ralkap nih an rak lak ṭhan. Cucaah cun a luan ciami caan ah ka rak chim bal ve, ca ka rak ṭial bal. Constitution a dirhmun hi an i defend ning a ṭhat tuk caah fawi le bai ah thlen khawh a si lai lo timi hi a fiang tukmi a si. Ṭha tein a chung theih ahcun. Cucaah cun hi thil hi fawi tein tawlrel khawh dingmi a si lo caah strategy a phunphun in hin Kawlram thlennak ding caah hin rianṭuan a herh ngaingai ko timi khi kei ka hmuh ning a si. NLD zong ah a herh ahcun a ṭuanmi ṭuan ding. Chin Party zong ah ṭuan ding. Chin Party kan Chin miphun kan si caah Chin Party lawng ah ṭuan ding timi khi nihin kan dirhmun ah hin a si deuh thlu deuh rih lo. Bogyoke Aung San khi strategy Bogyoke Aung San a strategy pakhat chim nolh ka duhmi cu independent hmuh a duh tikah Japan Japan pawl ai sawm hna i British pawl a doh ko hna. British pawl a doh hna i an ṭhawl bak. Nain Japan pawl cu Kawlram an uk tikah Japan pawl nih Kawlram an uk tikah British nakin an zual deuh. Cu tikah cun Aung San nih cun British pawl kha ai sawm ṭhan ko hna. Kha kha bantuk dirhmun ah khan zeidah biapi ti si ahcun tinhmi i fian a biapi. Bogyoke Aung San nih ai tinhmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun independent hmuh kha a si. Mirang pa kha a va uar tuk ruangah a si lo. A va duh tuk ruangah a si lo, ai bochan tuk ruangah a si lo. Japan pa kha ai bochan tuk ruangah a si lo. Ai tinhmi cu independent Kawlram luatnak kha a si. Cucaah cun ai tinhmi hmuh khawhnak ding caah cun Japan pa zong a va sawm i British pa zong a va sawm ko. Cucaah cun kan Kawlram luatnak taktak ding caah hin zei bantuk paoh kan hmai a ummi thil sining cang hoih in hin strategy hi kan hman thiam a herh. NLD va um ruangah Kawl party e Kawl a uar e ti bantuk kha kha bantuk kha hruaitu puitling taktak hna i an strategy kal ning a rak si lem lo. I one way deuh in Chin party lawng uar tuk zong a si kho. NLD si ahcun NLD lawng nih a thlen khawh lai ti a si hoi ṭhan a si ahcun khakha zong kha a hmaan thlu fawn lo. Chin party Chin miphun kan si caah Chin ah rianṭuantu zong kan um a herh. Kawlrampi thlennak ding caah a thazaang a phunphun a ṭengnge phunphun in khan kan um cio kha a herhmi si. I mah cucu strategy cu kan hman thiam a hau. A hlan chan ahcun Kawlram independent ngah hlan ahcun Ciansitta Mahabandula Bayitnawng ti bantuk hna nih an thazaang an thiamnak in ral an rak tu. Anoya ṭha te hna nih ral an rak tu i ram an rak lak. Sihmanhsehlaw hi hruaitu ralkap hna hruaitu hna kong ka van chim hnu ah Bogyoke Aung San kong pakhat chim ṭhan ka duh ve. Zeidah a si ti si ahcun hi kong hi nihin ni caan ah van ruat deuh hna usih ti ka van duhmi cu phundang deuh tein. Cu hlan i Kawlram minthang Tuyekong pawl hna nih cun hriamnam le thazaang in ram an rak doh i ram an rak lak. Thisen he. Sihmanhsehlaw Bogyoke Aung San nih cun thisen si loin a fimnak a thluak in tlangcungmi vialte an kan lak dih. Bogyoke Aung San nih a duhmi cu independent si. I sihmanhsehlaw Bogyoke Aung San nih ai tinhmi pakhat hi independent lawng a si hnga maw timi hi kan ruah chih awk ah chim ka duh. Zei ruangah ti ahcun tuanbia a dangdang tampi um. Bogyoke Aung San nih hin cun hriamnam in an kan la lo na tiin a fimthiamnak in Kawl kuttang ah an kan chiah dih. Pinglong Agreement i a purpose taktak cu establishes autonomy ti si. Mah te i uk rorel khawh cionak a hlei in Chin, Kachin, Shan hi ethnic pathum hna mah tein rorel khawhnak autonomy kha si. Kum hra hnu nan mah te nan chuak kho ti bantuk a phunphun kha pawl kha cu um rih ko sehla ka chim duhmi a point cem cu Bogyoke Aung San nih hin thisen chuak lo tein a fimnak in an kan lak. Hlanlio kan pupa hna nih an rak zumh i ca chungah kan rel i kan hmuh ṭhanmi cu hlawh independent hmuh kha an duh tuk ruangah ti seh independent hmuh kha an duh tuk ruangah an i hnawh tuk ruangah timi kha a si. Cucaah cun sign an rak ṭhu. Nihin ni caan ahcun Chin miphun kan lungfim a cu cang. New generation pawl an lungfim tuk cang. I nihin ni caan ah kan dohmi thil kan tonmi cungah hin cun thil rang tuk in kan tuah lo a ṭha. Strategy raltuknak ding caah hriamnam in raltuk lawng a biapi lo. Thluak in siseh, a phunphun in zeitindah ral kan tuk lai timi strategy suaithiam kan herh. Recap Recap van tuah ṭhan ning law kha chungah khan kha a pakhatnak ah Unu nih cun Bodah Bata kha amah chan ah state of religion ah a ser. Bata biaknak phunphun a um ko lio ah Kawl biakmi Bodah Bata kha state religion ah a hman. Sawmawng nih Sawmawng nih Mirang ca a thlen. Ne Win nih Federal uknak vialte cu ramkhel hruaitu a si tiin miphun thisen chungah thlennak thlennak bia kha a chim. I Unu Unu chan ah kan zoh a si ah khan cun Unu nih khan Boda Bata kha Boda Bata kha state religion ah khan a rak ser. I Ne Win nih Ne Win nih Mirang cacawnnak an Kawl cacawnnak ah khan influence an kan tuah. Sawmawng nih zeidah a si ti si ahcun Union of Burma timi kha Myanmar timi in kan thluak an kan thlen. Khan hna kha an strategy hna an si. Kum za kum zahnih leng i an strategy a si. Cucu nihin ni caan ah Chin miphun nih kan theihfian dingah a cu cang timi kha tuzan caan ah recap van tuah ka duh. Bogyoke Aung San i a planning zong hi Bogyoke Aung San hi independent a duhmi a si ko na tein tuzan caan ah van chim ka duhmi cu a chiatnak kong chim si loin amah ṭhithruainak in kuttang ah tlangcungmi vialte kan tla. Tlangcungmi vialte Kawl uknak kan tlak hnu ahcun a tangmi hruaitu hna nih cun zeitindah kan control khawh hna lai timi tu kha annih i an strategy an planning cu a si cang. I mah cucu a si i Kawlram an kan hruaitu hna i an dirhmun an lungput tlangcungmi hna cungah an lungput si. A donghnak i 21 21st Pinlung Conference lio ah Min Aung Hlaing nih a chimmi kha kan theih dih lai. Tlangcungmi hna nih cun federal hmuh kan duh, ram ṭha seh ti kan duh caah hriamtlai hna nih a phunphun in an i zuam. An ruahnak, an fimthiamnak an chuah. Kha pawl vialte kha annih caah cun buaibainak le hnahnok luri a rak si. Cucaah cun mipi hmai ah fiangpup in a chim a chimmi cu tlangcungmi hna i kha bantuk tawlrelnak kha buaibainak chuahtertu menmen an si tiah fiangpup in 21st century 21st century Pinlung Conference ah khan a rak chim kha. Cucu Kawlmi hna lungput a si. Kawlmi hna lungput le Kawlmi hna hruainak in hin kan luat kho lai maw timi hi ruah awk a um ngaingai tiah ka ruah. Kan luat kho lai maw, luat kho lai lo dah. Sihmanhsehlaw Pathian planning hi zeidah a si timi hi tuzan caan ah hin a donghnak lei zong ah khin van tenh chih ka duh. Part 2 lei ah kanmah Chin miphun lei ah hin van chim ṭhan ka duh. Chin miphun cu refugee kan si. Fiang deuh in chim ṭhan ka duhmi cu Chin miphun cu Malaysia le India kan phak hnu lawngah si loin kan ram te hrimhrim in refugee kan si cang timi hi tuzan caan ah chim ka duh. Cucucu kan pom zong a herh. A pom kho lomi zong kan um lai natein kan ram tein refugee kan si cang. Miphun le ram kong ah entai kan si. Biaknak ah entai kan si. A zalongmi miphun kan si lo. UN nih a cohlanmi category chungah a ummi miphun kan si. Harnak a phunphun kan tong. Laimi Chin miphun hna nih kan ruahning hi zeidah a si ti si ahcun Kanmah le kanmah zong hi kan i entai i zeimaw caan ahcun kan mual kan i phoh. Zeitindah si? Ram a zamtakmi ti bantuk, rak kir u ti bantuk kan ruahnak kha hi le hi cen te lawng a si. Kawlmi hna nih kum za in kum 200 karlak planning an rak suai bantuk kha kannih nih kan ruat kho lo. Hi le hi cen te lawng kan ruah. Atu i thil kan ton cuahmah mi te ri tiang lawng kha kum 5 kum 10 tiang lawng kha kan ruah khawhmi a si. Laimi online i catial thiammi hna hi kan zoh hna tikah mihrut an si lo. Mihrut nih online ah ca an ṭial lem lo. Sihmanhsehlaw ca a ṭialmi hna nih ca an ṭial tawnmi cu ramdang a kalmi pawl hi ram a daw lomi, ram a zamtakmi, refugee zong kan si ṭung lo, ralkap zong nih an kan hrem ṭung lo, ralkap zong nih an tuk an velh ṭung lo ti bantuk chim kan hmang. A luanciami 2011 ah ka rak ṭial bal mah cucu ka van chim duh. Kawl ralkap dictatorship hna i an politics, puanzar phen ah an politic timi ka rak ṭial bal. Cucu zeidah a si ti si ahcun tuzaan caan ah hin van chim fian ṭhan ka duhmi cu Ralkap hna nih an meithal in an kan tukmi le an kan vuakmi nakin a fak deuhmi cu kan taksa thlarau fimthiamnak in siseh, ṭhang kho lo dingin an kan tuah i vutcaam bantukin kan Chin miphun loral lakin an kan tuah i vaivuan lakin an kan tuahmi hi a fak deuhmi a si. India ram 2000 lio ah ka rak kal i Mizoram ah khin inn chiahru tete zong nih motor an nei dih ko cu. Ka zoh i ka khuaruah a har. Kha India Delhi kan phan, Malaysia kan phan. Malaysia ka phan i ka ruahmi cu zeidah si ti si ahcun Malaysia ah nungak tlangval pawl motorcycle an i cit, motor ṭhaṭha an i cit. Inn ṭha lo ṭha ṭeih ing tang ah khua an sa. An inn le lo ka zoh. Kan Kawlram hi rak ṭha sehlaw hi bantuk inn ṭha lo ṭha tangah hin kan um lai i motor he ṭeih he ka he kan um lai i zingkhan tak in TV kan zoh ve lai i zung chungah kan ṭhu lai i cozah rian kan ṭuan lai i timi ka ruat. Sihmanhsehlaw cu vialte kan bo ah a hrawk dihtu cu Kawl ralkap an si. Cu bantuk cu nihin ni caan i an kan tuk an kan velhmi chikkhat te kan taksa a fakmi nakin kan chan chung kan Chinmi hna tuanbia kan chan chung an kan hrawktu hihi hi kan sining cang vialte an kan hrawk dihtu hihi hi kan caah hin a fak deuh. Kan ram tiin hin an kan tuahto ning dan hi refugee dirhmun ah an kan chiah cang. A zalong lo miphun, miphun kan si. Cu bantuk cu a fak deuhmi dirhmun a si zia kha tuzan caan ah hin kan miphun nih kan theihfian ding zong ah hin chim ka duh. Hmailei ah tukvelh zong na ton bal ṭung lo. Ti bantuk bantuk hi bantuk bia hi kan chim ti lo ah a ṭha. Kan nainganyi a hmiomin kan khuacuanh ning a ṭui a khaw. Mah khikhi fak deuh in khin kan ruah a cu cang. Chin miphun cu kan experience a ṭha tuk. Mizoram ah kan kal, Malaysia ah kan kal, harsatnak a phunphun kan tong. Kan experience hi a ṭha tuk. Asinain a ṭhat ning tluk in zapi zara nih kan hmang kho rih lo. Ram le miphun dawtnak kong zongah kan experience a ṭhat ning le kan tem in ning tluk in kan hmang kho rih lo. Kan tem in lio lawngah vuk kan ti i tlawmpal kan ram van ṭhat ahcun kan miphun dawtnak a tlau colh. Cuticun kan um hna. I ralzaam in kan ram chuahtakmi miphun lila nih ram zamtak le ralchia ah rel kan si nihin ni ah hin. Cucucu Pathian planning tuzaan caan ah hin van zoh fian ding ah khan chim ka duh. Khat ah khan Laimi nih kanmah le kanmah kan i ruh awk a si ti lo. Nihin ni ah kan ram hi a ṭha ti lo. Pathian nih hin zei planning dah Chin miphun caah hin planning an kan rak ngeihpiak timi hi tuzaan caan ah hin van chim ṭhan ka duhmi cu Chin miphun hi fimthiamnak zong kan rak ngei lo. Kan cawnnak zong a sang lo. Sihmanhsehlaw Nihin ni caan ah kan ram a ṭhat lo tikah ram thumnak pem ding ah hin ṭihnak Ṭihnak kan nei lo kan ti sin kan palh lai. Ṭihnak cu kan nei ko, zeidak thil ṭhalo kan tong sual lai maw ti cu kan phang ko na tiin cu ṭihphannak cu kan thinlung nih a tei. Cucu a teimi cu a sasawh a si lo. Pathian sinin a rami ṭhawnnak a si tiah ka ruah. Minung pakhat pahnih te ram thumnak ah a va kalmi bantuk kan si lo. Kan miphun ning bak in kan pem. Kan miphun ning bak in kan pem i ṭih lo zeilo lo in kan pem i cu chungah cun tluang tein kan duhnak ram ah Pathian nih an kan phakter, kan phan. Nihin ni caan ah Indianapolis ah Chin miphun thong 30 leng kan um i a ram kip a ummi hi kan tuak tikah tingkhat reng lo Lai miphun ram thumnak ah kan um. Cucucu Pathian khuakhannak a si tiah tuzan caan ah hin chim khawh a si. Cu Pathian khuakhannak cu a hram a thawk in zeitindah a si? Kan van zoh tuah hna lai. Ṭihphannak vialte an kan lakpiak dih, harsatnak horkuang chungin an kan khamh. Lampi ah holh zong a thiam lomi, Mirang holh zong a thiam lomi kha Moses cu Pathian nih hruaitu Israel hruaitu caah a rak thim i Nebu Tlang ah Pathian nih a rak ton kha kan van zoh hmanh lai. Nihin ni caan ah hin tlawmpal te van tenh ta ka duhmi cu nihin ni caan ah biaknak lei ah kan pa Reverend Dr. Hre Kio US ram ah um New York in Guam ah an ṭhial. Guam cu khi tawne lei ah um cuin pakhat te a si. Cuka cun an ṭhial. Zei ruangah dah hika lei ka kal ti zong a sullam zeihmanh amah hmanh nih ai thei lo. Sihmanhsehlaw kha pawl vialte kha Pathian khuakhannak lawngte a rak si tiah keimah nih cun ka hmuh. Amah zong nih ai ruah ve ko. A hnu ah amah he zong bia kan i ruah. Cuticun Guam in Lai miphun an rak phan. Umnak harsatnak a phunphun an tong. CBMC Maryland i khua a sami biaknak CBMC kan pale hna nih tawl an rel. CBC USA he pehtlainak an nei. Kan pa Pu Zo Tum Hmung karlak ah rianṭuantu dingin an thlah. Cuticun Guam in Malaysia in India in Pu Zo Tum Hmung le dangdang kan pale hna rianṭuannak thawngin a ram thumnak kan phan. Cucu vawlei ah khuasami kan si bantukin Pathian nih kan caah hruaitu an kan pekmi an si. Moses nih kei cu miholh aa ka si a ti. Cu lio ah Pathian bia a el lengmang i Pathian nih cuti si cun nangmah caah biachimtu dingah Aaron kan pek a ti. Kannih Laimi hna miphun pin ram kan van chuahtak tikah holh pakhat hmanh kan thiam lo. Sihmanhsehlaw a karlak ah holh lettu interpreter kan nei. Israel miphun Pathian nih a hruai hna bantuk in hin kannih zong hi a herh ning in Pathian nih an kan pek. Nihin ni caan ah a ram thumnak kan phan cang. A ram thumnak ah ummi kan um, kan kaltakmi ram chung ah a ummi kan um. Sihmanhsehlaw miphun ram thumnak a kalmi kan tlau lai maw? Kan tlau lai lo. Israel miphun hna zong an tlau ṭung lo. Pathian bia hi kan hawng ah kan i awih peng ko a si ahcun kan tlau lai lo timi hi Israel miphun hna kan hmanthlak an si tawn bantukin a zungzal in an si kho. A zungzal in a si lai kan Chin miphun caah. I kannih Chin miphun hna zong Pathian ṭha tein kan i tlaihchan ko a si ahcun kan tlau hrimhrim lai lo ti kha van chim fian ka duh. Tlau kong hi chim zong kan chim lo ah a ṭha deuh pakhat le pakhat lungṭhawnnak le fimnak tu kan i chim ahhin a ṭha deuh ti zong ka ruat. Cucaah cun nihin ni caan ah Pathian nih a planning an kan ngeihmi kha kan ram in an kan hruai i US ram ah, Australia ram ah, Europe ram ah an kan chiah. Cucu an kan chiah lawng cu a za lo. Nihin ni caan ah Pathian nih zeidah an kan timh tuahpiak timi hi a um hrimhrim lai. Cucu zeidah a si? Nihin ni caan ah Kawlram cu NLD uknak in ralkap nih uknak a rak lak ṭhan tikah hin atu bantuk CDM ti bantuk le CDF ti bantuk a rak chuak. Ramleng ah hin um hna hlah usih law ramchung lawng in cawlcanghnak ah hin thazaang a um kho lo. I hi hi a thazaang a ṭhawnnak ding ca hin ramleng a ummi hi kan rak biapi tuk. Cucaah hmailei ah zeidah kan lawh lai timi hi chim khawh a si lo natein hi dirhmun kan phak te lai dingmi dirhmun siseh, Pathian nih a hlan khan tein lam an kan hmuhsak i an kan timhtuah piakmi zong a si ko lo maw timi hi tuzan caan ah hin ruah awk ah a um ngaingaimi khi a si. Cucaah cun Chin miphun hna nih a ram thumnak a phanmi hna nih kan dirhmun hi kan i philh lo hi a biapi tuk cang. Pathian nih zeidah an kan duhpi? Zeidah a plan ning si? Zei ruang ah dah hika ram ah an kan hruai? Kan ram zohkhenh ṭhantu dingah hruaimi miphun kan si timi hi kan i philh lo ding ah biapi. A sasawh in a pemmi le a vakvaimi kan si lo. Kan kaltakmi kan ram zohkhenhtu dingah Pathian nih hi ram ah hruaimi kan si. Cucaah cun ram a zamtak sasawhmi kan si lo. Pathian nih planning ngei bu tein an kan hruaimi miphun kan si ko timi kha van chim fian ka van duh fawn. Nihin ni caan ah CDF a lutmi hna, kan u kan nau le hna, kan upat taktak hna. Ram a ṭhat lo tikah pawcawmnak paw a ṭam tikah duh lo zongah ralkap uknak tang a si tikah hin chuahtak hi a har ngaingaimi a si. USDP hna zong hi a duh lomi tampi an rak um ko lai natein mah le pawcawmnak chungkhar caah tiin position tu duh in hin a rak ṭuanmi hi an rak tampi ve ko. Cu bantukin nihin ni caan ah hi dirhmun kan ton tikah hin hi dirhmun kan ton tikah hin chuahtak a duhmi hi an tam tuk ve ko lai. Sihmanhsehlaw position an dirhmun kaltak a ṭihmi tam tuk an um ve lai. Cu lakah cun nunnak pek in sacrifice a tuah ngam i a dirhmun a kaltak ngammi minung cu upat nan tlak tuk. Kan i upat tuk hna. Nihin ni caan ah hin nunnak tampi zong a liam cang. Harnak zong hinak an hin a let a chuak khomi si thaizing kip tu ah. Tukum chung zongah a chuak kho i hmaikum chung zongah thisen tampi a luang khomi si. Kan Kawlram hi mipi kan lung ai rual a si ahcun tukum chung zongah ai thleng kho. Lung ai rual lo a si ahcun kum 50 zong kan rau kho ṭhan i kum 100 zong kan rau kho ṭhan. Kan lung ai rual si ahcun thla sarih zong rau kho, kum khat zong a rau kho. Kan ram ai thleng kho ṭhan. Cucaah cun mipi lungrual hi a biapi tuk i Pathian nih an kan tinhmi le thazaang an kan pekmi le Pathian nih atu bantuk kan ton lai hnga dingmi ding caah preparation kan ti lai cu timhtuahnak an kan rak ngeihpiakmi background hmunhmun ṭhaṭha ah an kan rak chiahnak le an kan rak timhtuahpiaknak kha tuzaan caan ah cun kan fimthiamnak in siseh, kan chawva in siseh, kan thazaang in siseh, ramchung ummi nih nan sining in siseh, ramleng ummi nih kan sining in siseh, kan ṭan caan a cu. Hi kong ah hin peng le tlang zong hi a biapi tuk. Chinmi nih kan buai tawnmi van peh ṭhan ka duhmi cu peng le tlang kong ah kan buai tuk. Bogyoke Aung San nih ai tinhmi cu independent a si tiah ka chim bantuk in khan zeidah kan i tinhmi a si timi tu hi kan i fian a hau. Peng le tlang um loin community lawng in thil a ṭhawng kho lo. Ram pumpi ṭhawng kho lo. State ram pumpi ṭhawnnak dingah state a ṭhawn a hau. Amah a county a ṭhawn hau. A county US ram ahcun pengtlang tin kan chim ti lo i kan county cio ah hin lam le sul a ṭha an kan tuahpiak kho lai mah hi hruaitu ṭha si lai timi kha vote a si ko. Laitlang a si ahcun peng le tlang in amah nih an kan tuahpiak kho lai, amah hi a ṭha deuh lai timi kha vote a si ko. Peng le tlang ṭanh ti bantuk in khan bia kan kalter lengmang. Sihmanh kha pawl vialte ai fonh tikah ram a ṭha. Sihmanhsehlaw kan thinlung put tu kha a dikmi thinlung put siseh, kan i tinhmi tu kha ram ṭhanchonak le khua ṭhanchonak le miphun ṭhanchonak tu siseh, khati a si ah khan kan miphun kan ram kan ṭhangcho lai. Nihin ni caan ah hin zeidah Laimi nih kan ton tawn ti si ahcun thil pipa kan ton tikah a khua in tahchunhnak ah Hakha si ahcun Hakha, Thantlang si ahcun Thantlang ti bantuk in community in kan kal a si ah khan cun a khuapi lawng nih bawmhnak kha an tinco tawn. Khuate lei nih an tingco tawn lo. Zatawk in an tingco kho lo. A thomi nih cun hika hin cun khuate he khuapi fa he kan thawh. Sihmanhsehlaw an tingcomi kha ai ruang tawn lo. Cucaah cun kha bantuk thil a si tikah khan experience tu nih thil khi a chimh hna i experience tu nih group le organization ti bantuk pawl khi a van chuahter tawnmi khi a si. A chuah hnu tu ah khan kan chim le kan ceih le kan i soisel ṭhan. Mah khakha kan i, kan leadership nih a phak lo ruangah thil a cangmi a si. I nihin ni caan zong ah hin Hakha khua ca lawng ah siseh, Kalaymyo ca lawng ah siseh, CBC US lawng nih siseh, Chin community lawng nih tuah seh, khuate lei a phan kho lai lo, thazaang a ṭhawng kho lai lo. Hi CDF a ṭhawnnak hnga ding caah hin pumpak in siseh, family in siseh, a khua cio in siseh, a pengtlang cio in siseh, hi rampi ai thlen khawhnak ding caah cun ruang tein an ṭhawn cio a hau. Cu bantuk in kan tuahpiak hna lo ahcun CDF CDM ah zeitindah ei lo bar lo in an luh ngam lai? Cu an luh khawhnak hnga ding caah le an luh ngamnak hnga ding caah pengtlang cio zong in kan bawmh cio hna pei hau cu. Nihin ni caan ah keimah dirhmun in ka van chim ahcun biachimtu ka si caah keimah dirhmun in ka chim a si ahcun Chin community dirhmun in ka chiah, Khrihfabu dirhmun in ka chiah, a Zophei tlang in ka chiah, a khua in ka chiah, a khua in ka bawmh. I nizan nai tan ah CBC USA nih an cazin cu ka piah lem lai lo i biachahnak an tuahmi ah CBC USA nih cu hlan ah bawmhnak tampi an rak tuah cang. Atu ah tuah ṭhan ding an i timi biachahnak an tuahmi an min lit ka zoh. A ram thumnak in tangka Kawlram chung a lut ding a tam tuk ning hi khuaruahhar si. Khi bantuk khi bantuk thazaang pawl khi a ram thumnak ah rak um hna hlah u sih law zeitindah kan ram kan Chin miphun kan cawlcangh hnga? Kha vialte kha Pathian planning lawng te a si. Pathian nih hika hmun in hin thazaang lak ding ah kan ram zohkhenh ding ah kan ram dirhkamh ding le kan ram sersiam ding ah rak chiahmi kan si. A sasawh in hika hi a phanmi kan si hrimhrim lo. Khrihfabu pakhat nih 50 cio thawh ding an ti. 50 cio ret in member zat ning in thawh ding. Nizan nai ah keimah kong zong van chim ṭhan ning law thla sarih ca ti si rua dah ka ti. Thla sarih ca thawh ding timi zong kha CBC USA nih pumpak cu rianṭuanmi nih thla sarih ca thawh ding timi zong kha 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 nizan ti ni zong ah keimah pumpak kan Khrihfabu ah ka thawh. Ka chim duhmi cu thil kan ti khawh le kan neih ti ruangah si lo. Miphun kong kan i fiang. Kan ram constitution hruaining kong le zeitluk in dah a fekfuan in an rak ṭemṭawn le zeitluk in dah a har timi kha a hram a thawk in a dongh tiang kai fiang. Cucaah cun miphun le ram caah ka thawhbur ai thleng bal lo. Kan ram ṭhat deuh zongah ai thleng lo. Chinland Club ca si zongah ram ṭhat deuh zongah ai thleng hlei lo. Thawh ding si cun ka thawh peng. Natin keimah lawng rian ṭuanmi ka si. Kan innchungkhar ah keimah lawng rian ka ṭuan. Sihmanhsehlaw thawh le bur ram le miphun caah kai thleng bal lo. Ka thawh ning tein ka thawh peng ram le miphun caah. Pumpak chungkhar cun ka harsa natein ram le miphun caah ka sifak bal lo. Zei ruangah kan dirhmun ṭha tein ka hmuh fiang. Kan ṭawlhan i kan revolution a dih rih lo. Fiang tein ka hmuh fiang. Cucaah cun kan pawng ah an um lo ruangah harsatnak an ton lo ruangah tiin hnangam emem in i pheo khawh a si lo. Laimi tampi cu harsatnak vuk kan ton lawngah lung a tho i tlawmpal a loral ahcun kan thinlung a dai colh. 88 Yi khin lio ah harsatnak phunphun kan tong i ram kan chuahtak. Sihmanhsehlaw kha pawl i kan tonmi, kan Kawlram nih a tonmi, kan Chin miphun nih vawleicung sifak lak ah sifak cem kan tonmi, harsatnak kan tonmi, vucam bantukin a loralmi kan dirhmun kha i thei loin nihin ni caan ahcun kan tuanbia a value le kan tonmi history experience kha kan philh i ram a zamtak eh, ralchia eh, ti bantuk hna khin bia kan chim salam. A value kan thei lo. Nihin ni caan thil kan tonmi zong he kan theih lo a si ahcun hi hnu kum hra kum 20 ah nihin ni caan ah a zammi pawl kha ram a daw lo, ram a zamtak tiin fawi tein kan chim rih lai. Cucaah cun cu bantuk cu kan thinlung ah a um lo i kan chim nak hnga lo, kan i fian cikcek khawh nak hnga ding caah hin tuzan caan ah hin ka van chim duh ṭhanmi a si. CNF kong tlawmpal te ka van chim lai. CNF cu kan Chin miphun hna kan suttung an si. CNF cu Chin miphun hna kan ralkap an si. Kan identity an si. Nihin ni caan ah hin ral an tu lo cu kha pa ngia kan ti. Sihmanhsehlaw a dik ko, ral an tuk ahcun kan thinlung hliphlau deuh ve lai. Sihmanhsehlaw kan ruah hnga dingmi cu nihin ni caan ah tlangcung mi hna nih zeitluk in dah ral an tuk i thisen a liam i sihmanhsehlaw Kawlram luatnak kan hmu hlei maw? Kan hmu lo. Chin miphun hna i an kan hruaitu kan pale pawl he a fit i sau tuk khua a ruatmi, lungsau tak in khua a ruatmi an si. Chinland Constitution draft an suaimi ti pawl hna zoh ahcun lung a hmui tuk. Zeitluk in dah kan ram an sersiam ning, sersiam an timh ning, a body an tuah ning khi a mak tukmi si. US Constitution tluk khi si. Cutluk cun an ruahnak a kau. Cucaah cun nihin ni thil a cang cuahmah mi cungah hin mipi in thisen a luan cuahmah lio zongah hin annih cu ning le cang tein khua a ruatmi an si. Cucaah cun pakhat thisen a luan ruangah pakhat mawhchiat ti bantuk kha kan miphun cungah um hlah seh. Chin miphun hna kan identity an si. Miphun pakhat nih ralkap a neih hau. Miphun pakhat nih flag a neih hau. Kan identity an si timi kha tuzan caan ah chim ka duh. A donghnak bik ah NUG kong he pehtlai in van chim ka duhmi cu Doctor, Doctor Sasa kong khi van chim ning law Doctor Sasa cu a ngakchiat tein Pathian duhmi a si. Pathian nih a thimmi kan ti lai. I England siangpahrang zong nih fa bantukin ai zohmi a si i Pathian nih a cawisan, a cawisan, a cawisan i an hnu ahcun doctor tiang a hmu. Nihin ni caan ah khin nainganzi tama zong a si lo, Doctor Sasa khi. Sihmanhsehlaw Pathian nih a cawisan i kan ram a harsat liopi hi bantuk lio bak ah hin Pathian nih a cawisan i kan ram caah hruaitu ah a hman ko. Khuaruahhar taktak a si. Joseph a nun kan theih. Joseph cu nainganzi tama a si lo. Sihmanhsehlaw Egypt ram ah governor rian a ṭuan ko. Doctor Sasa zong hi nainganzi tama a si lo natein kan ram ah nihin ni caan ah NU, NUG ah hruaitu upa pakhat in a ṭuan. Kan pa Doctor Lian Hmung Sakhong zong a si ah kan pa le hna kan miphun aiawh in hruaitu ah nihin ni ah an dir. Cucu tuzaan caan ah chim ka duhmi cu Kan Chin miphun hi Pathian nih hin zeitindah an kan hrui, an kan cawisan i zeitindah an kan timhtuah ningcang a si. Zeidah Pathian nih Chin miphun hi an kan timhtuah piak, zeidah a planning a si timi hi thuk deuh in pumpak cio an nunnak cung zongah ruah in chim ka duh. Dr. Sasa a pumpak kong ka chim ko natein ka chim duhmi a point deuh cu Pathian nih kan Chin miphun an kan cawisan ning kha a si. Cucaah cun Dr. Sasa cu naingai tama pawl nih va sawi len ko hmanh hna seh. Pathian nih a cawisan cangmi minung cu an sawi zongah an doh kho lai lo. Hmailei ah zeidah an lawh lai? Hmailei ah zeidah a lawh lai ti kan thei lo. Hmailei ah an i hruai ning zeidah a lawh lai, a hlawhtling lai maw tling lai lo kan thei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin kan Kawlram hi tlangcung mi lak hmanh ah hin kan Chin miphun hmang in hin ni nikhat ahcun kan Kawlrampi hi a thlen khawh te ko. Cucu Pathian plan nih a si ṭheo lai timi hi tuzaan caan ah hin ka ruat i chim ka duh. Ka chim zong ka chim pal khawh men. Pathian nih hin Chin miphun hi an kan rak cawisan hrimhrim ko, hman an kan duh ko rua. A hmasa ah ka chim bantukin Kawl ralkap hna nih cun, Kawl ralbawi pawl hna nih cun an kut tangah a um cangmi tlangcung mi hna luatnak ding kha cu a siang hrim an siang ti lo. An kan thlah kho fawn lai lo. Cucaah cun cu bantuk uknak in ruang tein kal khawhnak le kan ram ai thlen khawhnak ding caah hin a har tukmi dirhmun kan phan, kan dirhmun Kawlram hi. Independent le kan khel fawn ṭung lo e. Zei ruangah hme kan pale pawl nih independent an kan khelpi hna lo ti zong ka ruat pah. Independent le kan khel fawn ṭung lo. Kawlmi hna kuttang in luatnak ding hi a fawi lomi dirhmun khi a si. An lungput hi a lian tuk kan ti lai maw? Anmah nak i a tenau deuhmi minority pawl nih van uk ding hna kha cu a ing kho ding ci minung zong kha an si lo. Miṭha tampi an um ko na tein. Cucu cu Kawl lungput a si. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah hin kanmah Lai miphun, Chin miphun hmang in hin kan ruah khawh lomi pin lenglei in hin Pathian nih a hman te ko hna lai timi zong hi zumhnak ka nei. I cucaah cun tuzaan caan ah hin doctrine divide service unite ti a si i biaknak ahcun doctrine nih kan ṭhen ko hmanh seh sihmanhsehlaw service nih cun an kan pehtonh. Rian hmunkhat te an kan ṭuanter. Atu hi hmunkhat te ah rian kan ṭuan ṭi caan a si. Pakhat le pakhat kan i bawmh caan a si i ramdang, ramchung, ramleng kan um ko zongah hin i hmu thiam hna usih. Pathian planning a si hih timi hi i hmu thiam hna usih. US le Laitlang te pawl zong ram a ṭhat ko a si ahcun nikhat ni hnih ah i tlawn khawh a si ko i a hla tuk ah ruah kha a si ti lo. Cucaah cun hmunkhat te ah kan thinlung hi i fun thiam seh. Kan hmuhning hi i khat seh. Pathian planning ah hin zeidah Laimi hna kan dirhmun hi a si timi hi hmu fiang hna usih. Ramleng a chuakmi hi ram a zamtak ti bantukin i nautat le i entainak bia um ti hlah seh. A ruat zong ruat hna hlah usih. Kan Kawlram dirhmun politic hi biatak tein theifiang kho hna usih. 2008 Constitution zong amaru fiang tein hngal hna usih. Cu kan hngalh hnu lawng ahcun kan strategy, kan planning, kan target kan i tinhmi hmun kan phan kho lai. I atu lio cu nizan nai zongah VOA nih a chim. Kawlram cu ralkap tingli pah vuancin an si a ti. Sihmanhsehlaw ramchung ummi kan pale hna nih an chimnak atu hi a zamtakmi zong an tampi caah tinghnih pah vuancin an si natein a cawlcang kho taktak dingmi hi cu thong 70 thong 80 hrawnghrang lawng an cawlcang kho lai timi hi an ruahmi a si. Cucaah cun strategy timi cu kanmah Chinram in a sasawh in nunnak va pek tuk zong kha a ṭha lem lo. Kan Chinram in kan cawlcangh tuk zong ah ram pumpi rawn lei ah cutipi pa i a cawlcangh lo a si ahcun ram thlennak a chuak kho hlei lai lo. Cucaah cun kannih cu fim tein um kha kan hau. Ready tein umtu kan hau. Khua, khua khat ah, khua khat ah minung 50 100 ready tein kan um a si ahcun Kawl ralkap cu i phaw hna sehlaw khua khat ah battalion pakhat a phoih in minung 50 50 cu an thlah kho hna lai lo cu. Khakha a fiangmi si. An ralkap thazaang nih an kan phan lai lo. Hmun khat ah voi khat ah doh a si ahcun. Sihmanhsehlaw a pikpak in hitin kan cawlcangh a si ahcun a pikpak in a bubu in hmunkhat hmunkhat ah an thlah hna lai i kan nun a har lai. A laka in kan nunnak a liam lai. Nunnak pakhat liam hi man a ngei tuk, a sung tuk. Cucaah cun ralring zong thiam hna usih, strategy thiam hna usih. Zeidah rawn lei in hruaitu kan pale hna nih an khanmi a si timi kha zohthiam khawh zong i zuam hna usih timi kha tuzan caan ah hin tlawmpal te ka siaherhmi ka lung ummi van chim ka duh. I hmailei ah caan rem kan neih a si ahcun kan Kawlram kong he pehtlai in siseh, dangdang kong he siseh, biaruahnak tete zong van neih khawh, van pehzulh khawh kai van zuam lai timi te kha hika hmun in hin van chim ka van duh i hram a thawk in a dongh tiang a ngaitu miphun hawi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Ka chim palhmi zong um kho. Sihmanhsehlaw nan ka theihthiam lai ti zumhnak ka nei. I a ngaitu nan dihlak cungah kai lawm. Hi vial in tuzan cu ka caan si rih sehlaw nan zate in mangṭha u law.